Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Efirde kene Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma studiyada sizler içün Gülsum Halilova çalışa ve efirimizniñ musafiri, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi, Ukraina halq deputatı ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat ağa Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Hayırlı aqşamlar. Qıymetli teleseyircilerimiz, siz de efirimizge qoşula bilesiñiz. Öz sualleriñizni ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde yaza bilesiñiz, men ise olarnı seslendirecem. Men ise subetimni başlayım. Refat ağa, keliñiz, subetimizni olıp keçken eñ meraqlı Adiseler ile, adiselerniñ muzakereleri ile başlayıq. Mına, bilemiz ki, Vilnüste yaqınları Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra şurası toplaşuvı ötkerildi. Nasıl qararlar alındı ve bu mevzuda bizge daa tafsilâtlıca malümat bere bilesiñizmi? Şimdi burada onı hatırlatmağa kerek ki, Dünya qırımtatar kongressiniñ icra şurası eki-üç ay içinde bir kere nevbetteki toplantısını keçire. 24 dane arqadaşlarımız bu şuraya saylanmışlar ve bütün bu 12 dane ülkeni orada olar temsil eteler. İşte bu nevbetteki toplantımız Litvaniya Cumhuriyetiniñ Vilnüs başkent şeerinde keçirildi. Litvaniya neden dediğimiz vaqıt epimiz añlayıq ki, orada tap bu yüzyıllardan evelsi Qırımdan ayırılıp Litvaniyada hızmet etmege ketken bir parçamızın bugün nesilleri orada, Litvaniya tatarları deyler, amma işte olar Qırımdan 625 sene evelsi Qırımdan çıqqan qırımtatar askerleri, işte torunların torunları. Orada, Litvaniyada on birinci, on ekinci, on üçünci aprel künleri Qırımdan, Ukrainadan bir iyet oldı. Bizim Ukrainadan iyetimizniñ içinde em Dünya Kongress İcra Komiteyanıñ ya İcra Şuranıñ azaları bar ediler, amma ondan başqa da meclis azalarını da aldıq. Romaniyadan, Türkiyeden iyetler keldi, Almaniyadan, Kanadadan, Poloniyadan. Ve meraqlısı o ki, toplantımızın ögünde biz orada halqara tögerek masa keçirdik. On birinci aprelde Litvaniya parlamentosınıñ binasında ya da Litvaniya parlamentiniñ duvarlarınıñ içinde, onda salonlar. Halqara tögerek masa keçirdik ve o tögerek masada bütün bu Qırımnıñ durumu, qırımtatar milletiniñ bugün bugündeki ağırlıqları ve ne yapa biliriq. Bizlernen beraber bu suallerge cevap arağanları oradaki Litvaniyadaki bilgili siyasetçiler, dışarıdan kelgen musafirlerimiz, misal içün Litvaniyadan Vitautas Landsbergis bar edi, eski Litvaniya parlament başqanı ve Sąjūdis qurulışın eski reisi, Beyaz Rusiyeden Stanislav Şuşkeviç bar edi, Rusiyeden bazı siyasetçiler ve ekspertler bar edi, bazıların men soyadlarını şimdi söylemey olmam. Olmadığım sebebi, çünki olar orada ağır bir durumda yaşaylar. Ve bu toplantımızı birinci künü Litvaniya parlamento başqanı böyle bir giriş sözünen açtı. Ve bir kün Qırımtatar Milliy Meclis azaları, ekspertler, siyasetçiler işte orada bu suallerni muzakere ettik. On ekinci aprelde, ekinci künü, Dünya kongressiniñ İcra şurasınıñ toplantısı keçirildi. Amma diger çoq tedbirler de o künleri keçirildi. On ekinci aprelde ayrıca Litvaniya Cumhurbaşqanınen ya da prezidentnen Dalia Gribauskaitenen körüşüv oldı. Mustafa ağamız, men ve oradaki Litvaniya tatarlarınıñ toplumınıñ lideri Adas Yakubauskas Litvaniya Cumhurbaşqanınen baş-başa körüşip çoq şeyleri muzakere ettik. Soñ bütün iyetimiz ya da bütün delegatsiyamıznen beraber ayrıca Litvaniya ükümet başlığınen, premyer-ministrinen körüştik ve Litvaniya parlamenti başqanınen de körüştik ve orada böyle devamlı muzakereler oldı. Aqşam on ekinci künü Ukrainanıñ büyükelçiliginde diger diplomatları da davet etilip, orada işte böyle serbest qonuştıq. Meraqlısı o ki, bunı siz de belki köstermiştirsiñiz, çünki men ziyaretten daa dün gecesi keldim. Meraqlısı o ki, Ukraina Büyükelçiliğinde bu merasim olduğı vaqıt oradaki flagştoklarğa Ukraina devlet bayrağınen beraberlik qırımtatar milliy bayrağı da asıldı, köterildi ve bu insanların çoq oşuna kirdi. Mına qararlar meselesine kelsek, mına toplaşuvda nasıl qararlar alındı ve ne vaqıt bu qararlar ömürge keçirilecek? Bu qararlar eñ esası biz orada Vilnüs deklarasyonı deyen böyle bir qarar aldıq. Çünki bunı arqadaşlar böyle añlasınlar ki, Dünya Qırımtatar Kongressi bütün diasporalarımızı koordine yapan bir qurulıştır. Böyle bir meydan. Biz orada aqıl tanışıyıq ve bazı muzakere etken suallerin etrafında hepimize uyğun ya da hepimiz qabul etken qararların etrafında ya da bile bir printsipler olaraq biz buları qabul eteyik. İşte Vilnüs deklarasyonı. Vilnüs deklarasyonı qabul etildiği vaqıt birinciden diqqatımızğa onı aldıq ki, Qırımda şimdi Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qapatılması içün mahkemeler devam ete ve öyle körüne ki, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyetini olar yasaqlacaqlar ve ondan da soñra orada çoq bile çalışmaq içün ağırlıqlar ola bilir deyip ve onı köz ögüne alıp, ondan da başqa Qırımtatar Milliy Meclisini yasaqlağan soñ bu işgalciler ya da rus tarafları kendileri bu yaqınlaştırğan qırımtatarlarnı qırımtatar milletini temsil etken ya da insanlar ya da bile bir strukturalar olaraq köstermege tırışacaqlar ve buña yol bunıñ yollarını qapatmaq içün eñ önemligi bu deklarasyonımızda bütün diasporamıznıñ adından İcra Şuranıñ toplantısında qırımtatar milletini dünyada temsil eten ve bütün dünyadaki parlamentler kendi faaliyetinde qırımtatar bu sorunında Qırımtatar Milliy Meclisinen çalış çalışa bilirler deyen böyle bir qarar aldıq ve bütün bu qararnı dünyaya bildiriyik. Deycegim, parlamentlerden, ülkelerin parlamentlerinden, halqara cemiyetlerinden biz böyle bir qurulış, aslında biz bunı başlamış edik, bu deklarasyonsız da öyle öyle bir bağlantılarımızı qurmağa başladıq ki ve devam etecek. İşte qırımtatar milletiniñ sorumı olduğı vaqıt bunlar hepisi er vaqıt Qırımtatar Milliy Meclisi kim ekenini yahşı bilsinler, kimler ekenini bilsinler, aynı zamanda Dünya Qırımtatar Kongressinen de beraber çalışsınlar. İşte bu orada Qırımda işğalciler tarafından bu yapqan pislikleriniñ ögüni almaq içün. Ondan başqa bazı diger sualleri de orada muzakere ettik. 18 mayısnen bağlı aqıl tanıştıq, kimler neler yapacaqlar. Kelecek bazı adımlarımızı da muzakere ettik. İşte, Bu tedbirler aqqında biraz tafsilâtlıca tarif etiñiz. Meselâ, eñ müimi Qırımda ne olıp, ne olacaq Vilnüs 18 mayısda? deklarasyonını şimdi men bitireyim de, bunı bile derence tanışmaq içün arqadaşlarımız Qırım Haber Ajentsiyasınıñ sitesine, saytına kire bilirler. Orada yazılı hepisi bar. Şimdi on sekizinci mayısnı gene de seslendirecek olsaq, oradaki aqıl tanışlığımız, ebet, bizler bütün milletimizi yaşağan yerlerinde on sekizinci mayısta sovet rejimi, kommunist rejimi sürgünlikte bütün bu öldürgen qurbanlarımıznı hatırlamaq içün Hepisi kendi yaşağan yerlerinde tedbirleri planlaştırıp keçirsinler diye böyle qararlar aldıq. Ve hepisi burada Kiyevdeki Qırımtatar Milliy Meclis temsilciliginen bu planlarnı koordine yapsın. Çünki hepimiz bileyik ki, bileyik ki, ne yerde neler olacaq. Birinciden bunı söylemege isteyim ki, aslı mayıs ayında, bu doquzıncı mayıstan başlayıp, New Yorkta ya da Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanında çoq tedbirler olacaq ve bu tedbirlerden eñ önemligi bu yerli halqlarıñ er senedeki olğan forumı keçirilecek. Biz oraya şimdi delegasyonımızı erteden azırladıq ve arqadaşlarımız, inşallah liderimiz de orada ola bilir, işte öyle planlaştırdıq ve Mustafa'ğa muracaat ettik. Dedik ki, seniñ çalışmañ mayıs ayında New Yorkta Birleşmiş Milletlerniñ yanında ve yanında bazı buradaki olğan bilgili gençlerimizi de yollacaq. Orada temsilcimiz bar, Ayla Baqalı ve beraberlikte çalışacaqlar. New York bu birinci adım. Oradaki cemiyetimiz de on sekizinci mayısnen bağlı tedbirler keçirecekler. Kanadada bizim toplumımız ne qadar az olsa da, amma ukrain, Ukraina qurulışlarınen, ukrainlerin toplumlarınen beraberlikte keçirecekler. Ukrainaya, Qırıma keldiğimiz vaqıt, oradaki arqadaşlarımız, elbette, meclis azaları işğalcilerden bu merasimleri keçirmek içün olarğa arizalar yazacaqlar. Çünki orada durum öyle. Biz öyle qarar aldıq ki, siz arizalar yazıp, işte, matem mitingi keçirmek içün, bütün Qırım matem mitingini meydanı sorañız, siz orada diger tedbirleri keçirmek içün, işte, arizalar yazıñız. Amma añlaşıldı ki, olar bunı qabul etmeycekler, red etecekler. Biz belki daa Qırımğa qaytıp kelirik, çünki orada çoq acınıqlı şimdi. Bilesiñiz, bu rus işğalciler tarafından yeni bir böyle bir formula şimdi oraya ketirile. Deyler ki, ne kerek er senedeki kibi 18 mayısta meydanlara çıqıp bunı siyasete keçirmek, eger qurbanlarıñızı hatırlayacaq, hatıracaq, hatırlayacaq olsañız, o zaman camilerde dualarıñızı alıp barıñız, o zaman evleriñizde ve şimdi qırımtatar milletini bu başqa böyle bir şekilde keçirmesini mecburiy eteyler ve buña da qol tutanları işte Balbek Ruslan, Zaur Smirnov, Remzi İlyasov. Biz bildigimize köre, olar bu mitinglerden vazgeçtiler ve endi qaytmaycaqlar buña. Eger bizimkilerine, bizimkilerine, meclis azalarına böyle razılıq vermeseler, biz rica eteyik, bütün insanlarımız yaşağan yerlerinde, köy meclis reislerinen beraberlikte, camilerde, baştaşlarnıñ yanında, çoq yerlerde baştaşlar, hatıra taşları, baştaş, hatıra taşları qoymuştıq orada, tiklenmişi, tikledik edik, olarnıñ yanında mıtlaq insanlar varışı kerek, dualarını alıp varsınlar, olar körsünler ki, 18 mayıs biz iç bir vaqıt unutmadıq, unutmaycaq ve iç bir vaqıt unutmaq. Bugünü çoq müim insanlarımız beraberlikte olğanları, mavi qırımtatar milliy bayraqlarınen beraber böyle matem şekilinde insanlarımız toplansınlar. Çoq sağ oluñ sualiñiz içün. Mına Milliy Meclis aqqında söz yürsetkende hatırlatmaq isteyim ki, mına konferentsiya olğan künleri Vilnüste Litvaniya Seyminiñ serverlerine kiberataka yapılğan edi. Bunen de beraber keçken kelecek kün Qırımda sanki bu prokuror Natalya Poklonskaya Milliy Meclisniñ yasaq etilüvi aqta qarar çıqardı. Siziñ tüşünceñizge köre, bu tesadufmı ya da bu kongressnen bağlı bir şeymi? Yoq, bu kerçekten de biz çalışqan künümizniñ, biz bu 11 aprelde tögerek masa keçirdigimiz, hepsi internette canlı yayın şekilinde bütün dünya onı baqar edi ve kerçekten de bu parlamentonıñ saifesi, em saytı, em saifesi, video parlamentten gidiyor ve bir-eki saatten soñ haber aldıq ki, öyle bir kiberataka başlanmış siteye qarşı. Añlaşıldı ki, bu kendi başına kelmedi. Çünki parlamentonıñ bu site ya da arqadaşlarımız añlamaq içün sayt, Litvaniya parlamentiniñ saytına böyle ücümler iç bir vaqıt olmamış edi. Estoniyada oldı edi, amma Litvaniyada olmamış edi. İşte bunı, elbette, qırımtatarlar orada parlamentoda toplandığını dünyaya çoq bildirmesinler, dünyada çoq gözlemesin deyip öyle yaptılar. Bize söylediklerine köre, bu ücüm dışarıdan başlandı. Ne yerden, onı olar endi kendileri baqarlar. Amma Litvaniya parlamenti qırımtatar milletini keleceğini düşünip, orada bile merasim keçirdiğini parlamentonıñ binasında, bunı Moskova iç kötermedi ve kötermeycek. Çünki Litvaniya şimdi diger devletlerge örnek köstere. Qırımtatarlarnı qorçalamaq içün quru sözden degil, Qırımtatarlarnı qorçalamaq içün oları başqa şekilde de desteklemeye kerek. Keliñiz, biz Litvaniya olaraq böyle yaptığımızı baqıñız deyip, işte mana parlamentoda Dünya Kongresiniñ toplantısı, mana Litvaniyanıñ Cumhurbaşqanı ya da prezidenti liderlerinen körüşe, mana bizim ükümetimizniñ başı körüşe bütün iyetnen, meclis azalarınen ve olar da o künleri parlamento böyle bir beyanat qabul etti, Qırımtatar Milliy Meclisini qorçalamaq içün ayrı bir beyanat qabul etti. İşte, Litvaniya örnek olğanını köstere de ve diger ülkeler de bu örnegini devam eterler deyip biz de düşünüyıq. Kelecek toplantımız Varşavada planlaştırır edik, amma yaz olğanı sebebinden biz onı tekaran soñra yapacaq, ya da sentâbr, ya da oktâbr ayında ve poloniyalar da öyle bize ricada bulundılar. Onıñ içün kelecek toplantımız, maña köre, Eskişehirde, Türkiyede ola bilir. Mahsus Türkiyede, Eskişehirde, çünki orası qırımtatar toplumı, qırımtatar merkezi aslı Eskişehir ve orada deñiz de yoqtır, deñize degil çalışmaq içün. Amma şimdi poloniyalar bu küzde olacaq toplantıyı Litvaniyadan daa çoq bile bir deñişik olduğını şimdi planlaştıralar. Orada da añladığıma körende biz parlamento vekillerinen körüşecek. Tamam, olanlar, o yanlarını baqarıq. Milliy Meclis yasaq etilüvi Qırımda bu aqta, yani ne ayta bilesiz? Çünki bunı asılında mahkemeden soñ bu qararnı bekley ediler. Şimdi Siziñce, ne içün Poklonskaya böyle ne yaptı? yaptılar? Şimdi o Ne içün ertece böyle qarar çıqardılar? O, mahkemeye eki kün qaldığı, mahkemeniñ devamına ya da mahkeme toplantısına eki kün qaldığı vaqıt kendi qararınen Rusiyeniñ qanunlarına esaslanıp Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyetini durdurdı. Bile yasaqlamadı da, durdurdı, amma durdurdı, toqtattı işte, toqtattı demeye, durdurmaq, toqtatmaq, toqtattı. Deycegim, bu çoq açıq böyle bir yöneliş kösterdi mahkemeye. Böyle yapacaqsıñız, dedi. Em olar öyle de yapacaqlar. Amma şimdi bilesiñiz, on yedisine topla, on beşine toplandılar ve 25-ine çevirdiler. 25-ine devam etecekler. Amma şimdi dünyada çoq siyasetçiler ve siz de bunı söylemiştirsiñiz kendi televizionıñıznıñ yayınlarıñızda, men yetiştirmedim, Türkiyede edim ondan soñ, amma bilesiñiz, Avropa Konseyi ya da Sovet Evropı, Avropa Birligi, Yevroparlament, olar çoq keskin beyanatlar qabul ettiler ve bazı parlamentlerdeki milletvekilleri de diger ülkelerde olar da öyle qararlar qabul ettiler, Qırımtatar Milliy Meclisi qorçalansın, yasaqlanmasın deyip. Amma Rusiyeniñ siyasetine baqaraq. Çoq sağ oluñız. Ve işte kongresske qaytsaq, mında yazalar seyircilerimiz, bu qararlarnıñ ömürge keçirmesi ne qadar vaqıt alacaq, vade etilgen evlerniñ qurulışı Herson vilâyetinde ne vaqıt başlaycaq? Bu evler qurulması, 1000 konut ya da 1000 ev qurulması bu Dünya Kongresiniñ qararı degil, bu Türkiye ve Ukraina arası böyle açıqlamalar oldı. Biz kendi yapacaqlarımızı yapmaya başladıq ve yaptıq birinci adımlarını. Buradaki ükümetnen körüştik, TİKAnıñ buradaki temsilcilerinen körüştik, beraberleştirdik olarnıñ çalışmalarını. Şimdi böyle buradaki bu ükümet deñişken sebebinden bu mevzu tekaran durdı böyle. Amma bunı söylemege kerek ki, hepisi 1000 bu ev Herson vilâyetinde olurmı, belki, belki başqa vilâyetlerde de ola bilirmi, buña da soñace qarar alınmadı. Misal içün, menim düşünceme, Herson vilâyetinde hepisi qurulsa, em idare etmesi qolay ola bilir edi, em da orada mektepler ya da, bilmeyim, camiler, digerlerini qurması ve yönetmesi iyi olur edi, deyim, öyle düşünem. Çoq sağ oluñız. Daa bir sual keldi. Toplaşqan qırımtatarlar diasporaları Qırımnıñ azat etilüvinde nasıl bir isse qoşa bileler? Er bir diasporaya bağlı. Çünki bazı ülkelerde diasporalarımız çoq çoqluqta degiller. Misal içün Kanadada. Orada bir on beş, yigirmi, 25 bile kendilerini attik köstergen qırımtatarları bar. Amma oradaki çoq yüz biñli olğan ukrainlerniñ toplumlarınen beraberlikte olar çoq şeyler yapalar. Amma ya Litvaniyada, misal içün, oradaki bu. Litvaniya Tatar Birligin rehberleri orada bilgili böyle cemaat insanları, misal içün professor Adas Yakubauskas, ne yapa bilirler? Olar becerdiklerini yapalar, çünki kendi yaşağan ülkelerinde oradaki ükümetler yuqlamasın degil de, oradaki ükümetleri, oradaki milletvekilleri Qırım Tatarların durumunu añlatmaq ve añlatqan soñ olar milletvekili devletler olaraq Qırım Tatarlarğa, Qırım Tatarları ya da Qırımnı azatlamaq içün kendi isselerini qoşmaq. Mana işte Litvaniyanıñ prezidenti, Litvaniyanıñ premyer-ministr, parlamento başqanı, oradaki siyasetçiler o qadar bize yaqınlaştığı sebeplerinden birisi oradaki Tatarların aktivligi. Aynı Kanadadan da onı bekleyik. Kanadada şimdi büyük bir ziyaret programmasınıñ etrafında çalışıyıq. Rustem İrsay ve diger arqadaşlarımız. Şimdi Rumıniyanı, Romaniyanı söylemeye mümkün. Ya da Türkiye'de şimdi oradaki çoq olğan diasporamızın rolleri, bütün siyasetçiler Qırımnen meraqlandıqlarını şimdi bunı becerdiler. Ama ayrı bir ülke, misal içün Romaniyada Tatarlar yaşaylar da, Qırım Tatarları yarın bir gün Romaniya bir özü bir şeyler yapacaq, öyle düşünmesi doğru degil, ister edik ama bunı bütün bu ülkeler birlikte yapacaqlar. O sebepten Litvaniya, Romaniya, Bulğaristandaki milletvekiller bizim diasporadan bilgiler alıp, bizim diasporadan böyle buyruqlar alıp, Avropa parlamentinde bizim taraftarlar olduğu çok önemli. Bunu becereler bizimkileri. Çoq sağ oluñız. Qırımdan suallerni seslendirmek isteyim. Qırım köylerinde kene uquq qoruyıcılar tarafından reydler keçirile. Böyle adiseler tintüvlernen ve kene de Ahtem Çiygozge yapılğan yañı qabaatlarnen beraber soñki vaqıtları çoqlaştı. Bu aqta nasıl izaat bere bilesiñiz? Ne içün Rus akimiyeti böyle açıq şekilde Qırım Tatarlarğa ücüm ete? Rus akimiyeti Qırım Tatarları soñunace boylarını sunduqlarını isteyler, diz çöktüğümüzü isteyler ve o sebepten milletimiz oların bütün bu vaqtecek yapqanlarına işte böyle razı olmadığı sebebinden milletimizi parçalamaq, ezmek içün kendi işlerini devam eteler. Bunu arkadaşlarımız çok yahşı añlasınlar ve kene de işte buña dayanmaq içün birlikte olsunlar, bir-birlerini bile sebepsiz böyle bir-birlerinden uzaqlaşmasınlar. Bunı söylemeye mümkün. Ve bilemiz ki, yaqında Geniçesk taraflarında Novoalekseyevka köyünde işte bir patlama kerçekleştirgen edi ve yerli akimiyetniñ aytqanına köre, bu Qırım Tatarlarğa qarşı yapılğan bir aktsiya dep ayttılar. Ya siziñ tüşünceñizge köre, bu mında işte Qırım sıñırında yapılğan bu aktsiyalarnen bir bağlantı ola bilemi? Belki olarğa qarşı bir yapılğan bir patlama edimi bu? Elbette, oradaki Novoalekseyevkadaki olğan patlamanıñ çeşit türlü sebepleri olabilir, amma öyle körüne ki, burada mıtlaq ya da qırımtatarlarğa qarşı, ya da qırımtatarlarğa böyle qarşı duyğular peyda etmek içün yapılmıştır. Çünki başqa sebepleri yoqtır. Amma bunı öyle añlamaya kerek ki, o quru Novoalekseyevka degil de, bildiğime köre, aynı o künü Kiyevde de böyle bir patlama oldı. Şimdi arkadaşlarımız ve birinciden Qırımda yaşağanlarnı bunı añlasınlar. Rusiye devlet olaraq ne qadar çoq bile zor, zor ağır duruma kelgende, o qadar çoq digerlerini qullandırıp, qullanıp bizlerge ya da Qırımda bir türlü bile pislikler çıqarmaya tırışacaqlar ya da insanları bir-birine qarşı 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 duşmanlar kibi bile yasamağa tırışacaqlar. Yazıqlar olsun, amma bu körüne şimdi, çünki er kün kete-kete Rusiye Rusiyeniñ durumu, esas Rusiyeniñ durumu iyileşmey ve iyileşmege bir sebebi de yoq. Oradaki televizionlar er kün propaganda yapalar. Onı yaptıq, bunı yaptıq, bilmeyim, yeni mektepler, hastahaneler, köpür, bilmeyim, elektrik. Bazı yerlerde yapalar gerçekten de. Amma umumiy olaraq Rusiyeniñ durumu çöke, çöke. Ve şimdi Qırımnı bütün dünyaya böyle kontrol ettiklerini köstermek içün Qırımda belki bazı yerlerde ziyade de yapabilirler. Kerek olsa üçünci, dörtünci bilmeyim bu elektrik bağnı da oradan bu boğazdan bıraqabilirler. Amma bu çoq büyük masraflarnen bağlı. Şimdi bu köpür meselesini bir sene uzatlaştırdılar. On yedinci seneniñ soñuna yapacaq dediler, endi 18 sene soñu oldı. Onı da belki bile dünyanıñ közlerini bile bilmeysiñ qapatmaq içün o çoq orada yatırımlar bıraqabilirler. Amma başqa masraflarına yetişmey. Ve Rusiye buña baqıp Ukrainanı içeriden patlatmaq içün çeşit türlü böyle olaylar keçirmege tırışacaq. İşte bu patlamalar bu Rusiyeniñ barmaqları. Sağ oluñız. Bunen bağlı bir sual keldi. Недавно вы заявляли, что может быть объявлено о военном положении. Значит ли это, что из Крымского полуострова начнется эвакуация членов Меджлиса? Я никогда не объявлял о том, что может быть военное положение, тем более из вопроса не совсем понятно. Речь, видимо, идет больше о Крыме. Да. Я могу сказать о том, что я не исключаю, если это я воспринимаю в виде вопроса, я не только не исключаю, я исхожу из того, что сегодняшние российские правители в соответствии, соответственно тому, насколько будет хуже, сложнее социально-экономическая, политическая ситуация самой России, для того, чтобы удержать контроль над обществом, они будут все больше и больше прибегать к различным формам репрессий, запугивания людей. В определенных случаях они будут натравливать людей друг на друга. И я не исключаю, что такие методы особо будут применяться в Крыму. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Diger mevzuğa keçsek, bilemiz ki, siz yaqınları qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilevnen beraber Ankarada İslâm teşkilâtlarınıñ işbirligi sammitinde bulundıñız. İşte, bu aqta biraz tarif etiñiz tafsilâtlıca ve Qırım mevzusı anda nasıl derecede edi? Şimdi bilesiñiz, dünyada bütün bu musulman ülkelerini faaliyetini bile faaliyetlerini koordine yapması içün İslam işbirligi degen bir toplum var. Rusça Организация исламского сотрудничества. Ve bu toplum vaqtında çeşit türlü toplantılar keçire. 14-15 aprelde İstanbulda em büyük şekilde böyle bir toplantı keçti. İslam ülkeleriniñ başlıqları toplandı orada. 50-den ziyade orada prezidentler, premyer-ministrler, bazı ülkelerin tış iş bakanları ve 2 kün devamında orada işte İslam alemini birleştirecek mevzular muzakere etildi ve soñuna İstanbul deklarasyonu qabul etildi. Çoq saifeli orada bir saifeli böyle bir büyük bir dokument. Menimce o da şimdi internetlerde vardır. Türkçesi var, gerçekten de var. Biz de qırımtatarca ya da rusça da deñiştir, çevirmedik. Ve orada Qırımnen bağlı ayrı bir madde var. Biz bu maddeni başqa şekilde olğanını ister edik ve orada bunı söyledik. Amma İslam işbirligi toplumunıñ qararları konsensusnen alına. Er bir ülke razı oluşı kerek. Eger bir ülke yoq dese, o vaqıt bu madde alınmay. Şimdi bizde Türkiye Cumhuriyeti tarafından bu maddeniñ birinci leyhası var. Orada çoq açıq, keskin ve doğru böyle kelimeler qullanmış. İşğal etilgen Qırım yarımadasında qırımtatar qardeşlerimizin, Qırım musulmanlarınıñ durumu pek acınıqlı ve Rusiye taraftan basqınlar yapıla ve bütün İslam dünyası bu toplumnı da qorçalaması qorçalamağa qorçalamaq içün bunıñ işte vazifesidir diye böyle bir fikir azırlanmış edi. Amma soñuna baqılınca bu çoq yımşaqlandı. Ve şimdi onda öyle yazılmış ki, İslam işbirligi toplumu tarafından Qırımdaki olğan olaylarğa diqqat etilsin ve oraya varıp bu. İslam işbirligi tarafından bir monitoring grup varıp orada durumnı ögrensin. Biz açıqtan soradıq, kimler qarşı çıqtı bu Türkiyeniñ bizim bize köre çoq bile adaletli teklifine? Eki ülke, birisi İran, ekinci Mısır. İşte añlaşıldı ki, Mısır, Mısırıñ Rusiyenen çoq sıq bağlantıları bar, İranıñ ayrı pozisyonları bar. Amma buña baqmayıp, biz bugünlerde İrannıñ buradaki büyükelçilisinen körüşmege planlarımızı azırlayıq. Bu ülkelernen çalışmasını devam etmege kerek. Amma men burada bunı söylemege isteyim. İslam ülkelerin işbirlik toplumına qırımtatar eyyeti birinci sefer davet etildi ve resmiy olaraq orada iştirak etti ve buña bazıları çoq raatsız oldılar. Bu İslam işbirligi toplumında Rusiye de bar. İye olaraq, üye olaraq degil de, ne çlen, üye olaraq degil de, gözlemci olaraq, nablüdatel. Ve Rusiyeniñ büyük elçisi Mustafa ağanı meni kördüğü vaqıt, kendi közlerine inanmağan kibi bir on metro vardı da, soñ kene de baqsam, aylanıp kene de baqıp kele. Şaştılar biz onda olduğımızı. Amma daa onıñ belki bir sesleri çıqar olarıñ, narazılıqlarını. Amma narazılıq köstermeye aqları yoqtır, çünki üye degiller, oni ne çleni. Amma ne olsa da, biz şimdi Ukraina Dış iş bakanlığınen oradan telefonlaştıq ve Ukraina da bu İslam işbirligi toplumında üye olduğını biz isteyik ve inşallah bir-eki senede bunı da becerir deyik. Çünki oraya, misal içün, olar Lukaşenkonı davet ettiler. Lukaşenko oradaki Beyazrusiyedeki musulmanlarğa yapqanlarını añlattı. Minsk şeerinde şimdi büyük bir cami, Türkiye yardımınen qurula, bunı söyledi, teşekkürler bildirdi, İslam ve hristian dünyası ne qadar birlikte olğanı önemli, önemlisini añlatmaya tırıştı. Kelecek toplantılarda o meydanını Ukraina rehberleri de orada söze çıqıp, buradaki qırımtatar musulmanların meselelerini añlatışları kerek ve biz buña endi çoq diqqat etecek. Çoq sağ oluñız. Ukraina dep ayttıñız, keliñiz Ukraina aqqında da biraz subetleşeyik. Mına köremiz ki, Ukrainada şimdi bir çoq deñişmeler ola. Endi Ukraina premyer-ministri Groysman seçildi. Siz buña nasıl baqasıñız ve siziñ tüşünceñizge köre bu deñişmeler Qırımnıñ azat etilüvini yaqınlaştıra bilemi? Şimdi siz sual seslendirdiñiz vaqıt, men bilesiñiz ne düşünip qaldım, çünki men de ailem çetten baqsaq, men de öyle qonuşam. Ukrainada ne olsa olsun, biz aman Qırımı azat etmesine bu faydalımı, faydasız deyip baqayıq ve öyle de qıymet keseyik. Bu çoq doğru, men de öyle. Men de öyle, çünki ne olsa olsun Ukrainada, amma bu Qırımnı işğalcilerden azatlaştırmaq içün bu bir adım yapacaqmı, yapmaycaq. Em burada fayda, fayda, faydası onda ki, bu eki-üç aftalıq siyasiy kriz bitti Ukrainada. Çünki hatırlaysıñız, Yatsenük gidecekmi, gitmeycek, ne sebepten, kim olacaq, kim olmaycaq. Ukraina demokrasi aletlerini qullanıp, demokratiçeskim putüm, demokrasi aletlerini qullanıp bu krizinden vazgeçti. Ükümet, yeni ükümet quruldı. Yeni ükümet başlığı Vladimir Groysman seçildi. Parlamento başqanı da Parubiy, o da seçildi. Şimdi bütün etrafındaki bekledikleri bu faydalı olacaqmı, faydasız olacaqmı, yoqsa olduğu kibi olacaq. Men bunı söylemege isteyim ki, Cumhurbaşqan Petro Poroşenko kendisiniñ boyuna daa çoq yük şimdi böyle taşladı. Çünki onıñ teklifinen bu deñişmeler, bu kim saylanacağı Groysman o seçim etti. Ve Groysman da Poroşenkoya yaqın bir insan olğanını episi bile. Onıñ içün eger ükümet bir şeyler becermegen kibi olsa, bütün bu ağırlıqlar ve bütün qabaatlar Poroşenkoya düşecek. Ükümet bir şeyler becerse, o vaqıt em Poroşenko qazanacaq, em ükümet qazanacaq. Dünya şimdi bu kriz bittiğini yahşı baqa. Bazı yardımlar, toqtatılğan yardımlar devam etecek. İşte, baqarıq nasıl olacaq. Biz kendi reylerimizni Mustafa ağamıznen bermege çaremiz yoq edi, çünki biz dışarıda edik. Poroşenko aqqında söz yürsetkende, mında meraqlı bir sual keldi, men rus tilinde onı seslendirecem, başqaları da. Añlasınlar dep. Вы являетесь депутатом блока Петра Порошенко. Очередной неудачный президент Украины, можно сказать. Вы помните, как наш народ верил в Ющенко, как крымские татары участвовали в свое время в оранжевой революции. И после того, как к власти пришел Петро Порошенко, оппозиция Януковичу, все надеялись на лучшее. Однако Порошенко превзошел ожидания благодаря своим офшорам. Dep yazalar. Ну, такое мнение о том, что мы живем совершенно в ином государстве, нежели, скажем, Россия, говорит то, что человек может свободно это писать, а мы можем свободно эту тему обсуждать. Но по поводу офшоров адресат этого вопроса немножко погорячился. Уже были объяснения по поводу того, почему это предприятие там открыто, и это связано с намерениями продать те предприятия, которые принадлежат Порошенко. Хотя и здесь возникает много вопросов. Я сейчас не хочу быть адвокатом президента Украины Порошенко, хотя и нахожусь в блоке его имени. Мне кажется, очень хорошее сегодня для меня очень неожиданное предложение дал один из журналистов крымско-татарских, я не хочу его... А хотя почему? Я это не реклама. Айдер Муждабаев очень интересный пост сегодня написал на своей страничке. Я думаю, что люди могут с этим познакомиться. Что он просто советует президенту, что ему дальше делать в связи вот с панамским досье, скажем так. Это первое. Но, по крайней мере, это не те оправдания, которые мы слышали на пресс-конференции Путина, после которого, как шутят злые языки, количество заявлений для поступления в консерваторию в Россию вырастут тысячи раз, потому что каждый простой виолончелист может иметь по 2 миллиарда долларов. Ну, это так объяснил Путин. Ну, он известный человек, виолончелист, мастер, чтобы покупать. Хочу сказать о том, что по поводу удачный-неудачный президент. 2014 год. Май месяц. Крым оккупирован. Разгорается пожар в Харьковской, Одесской, Донецкой, Луганской областях. И что хочет Россия? Чтобы здесь было 2 тура президентских выборов, чтобы совершенно украинский политик внутренних распрях он ничего не смог сделать. И, соответственно, из всех тех кандидатур, которые тогда были, украинская нация внутренне почувствовала вот эти все, знаете, великие опасности, которые вот над его головой собирались, он сделал совершенно осознанный выбор. По поводу того, какой президент удачный, неудачный, давайте мы будем оценивать по происшествию некоторого времени. Но если уже мы говорим и сравниваем кого-то с кем-то, то более неудачного, но это очень мягкое название, более, знаете, опасного президента вот нашей ближайшей, в нашем ближайшем таком пространстве, чем Путин, я просто не знаю. И только лишь потому, что он для России принес и еще принесет столько несчастий, сколько не смогли бы принести многие искренние враги России, даже если бы они это планировали. Соответственно, для демократического государства, которым является Украина, в котором идут очень противоречивые процессы, Украина еще далеко не освободилась ни от коррупции, ни от несправедливого суда. По крайней мере, мы видим, как все это идет, и у нас есть свет в конце вот того пути, по которому мы идем. Если подтвердится, что нынешний президент такой, как определил его автор, общество его переизберет через 2-3 года. Говоря об изменениях в стране, пришел вопрос. В Киеве делят портфели. И теперь оккупированными территориями будет заниматься специалист по ЖКХ. Я так понимаю, это идет речь о Вадиме Черныше. Почему этот вопрос не решался без участия представителей крымско-татарского народа? Давайте так, там была другая кандидатура, которая считается специалистом по ЖКХ, и как раз он не состоялся в этой должности, потому что мы выступили против, скажем так, 2 депутата, но один из них лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев, второй председатель Меджлиса, и там звучала совсем другая кандидатура, и господин Логвинский, наш коллега, был нами уполномочен сделать определенное заявление, он их сделал. Господин Черныш, один из тех кандидатур, ну, скажем так, которые дают надежду на то, что он сможет организовать работу министерства по оккупированным территориям и перемещенным лицам. Другая, другое дело, дело немножко в другом, в том, что мы не э, уходим от мысли о том, что оккупированным Крымом должно заниматься целенаправленное ведомство. Но поскольку сейчас создали министерство, которое объединяет в себе ну, проблемы э, тех территорий, которые нами не контролируются Украиной, я имею в виду часть Донецкой и Луганской областей, и оккупированный Крым, и более 1 миллиона 600 тысяч уже э, перемещенных, вынужденно перемещенных лиц, очень разные задачи. Они очень часто даже разного такого направления. Э, будем дальше думать о том, как... Э, но мы сделали же практически один шаг. Все-таки от э, агентств, служб мы ушли к министерству. Это уже плюс. Я думаю, что завтра, послезавтра мы будем иметь встречу с господином Чернышом. И потом я уже смогу более четче сказать о том, как ему видится, скажем так, деятельность этого министерства. Мы обменяемся мнениями, я думаю, мы ему дадим предложение по кадрам тоже. Çoq sağ oluñız. Еще один вопрос. А в связи с отставкой Кабмина глава госслужбы по вопросам Крыма, надеемся, тоже ушел с поста. Почему до сих пор госслужба по делам Крыма не решила вопрос пересечения административной границы с Крымом с украинскими номерами? Могут ли закрыть для этих людей границу со стороны России? И что им если, делать? Если бы это было бы э, проблемой только госслужбы, я думаю, что э, в удачный или неудачный способ они эту проблему решили бы, и мы бы ею бы этой, ну, ихним бы инструментарием уже пользовались. Дело в том, что госслужба одна из многих э, таких органов э, исполнительной власти, которые э, причастны к решению этого вопроса, но, к сожалению, не основное. Да, решение окончательно принимал Кабмин. То, что наработала госслужба, я оцениваю как положительное, просто они не были реализованы до конца. Это, эти вопросы, они будут всегда актуальны, потому что особенно оккупационная сторона будет часто вносить какие-то новые дополнительные затруднения. Будем возвращаться к этим вопросам. А то, что касается в отставку, не в отставку, это уже дело нового правительства дальше приводить свою структуру, включая уже агентства, службы, комитеты, в некую новую конструкцию. Я не знаю. Я сказал о том, что на днях мы встретимся с господином Чернышом, и я буду знать, какие у него видения дальнейшей нашей работы, в том числе с точки зрения органов управления. И пишут из Харькова, жители материковой части Украины. Скажите, может, вам стоит создать свою партию? Несомненно, она будет сильная и большая. Или же лучше было вам стать премьер-министром Украины? Я думаю, что 45 миллионов в Украине очень много достойных людей, чтобы быть премьер-министрами. И если бы у нас все бы зависело только лишь бы от одной должности премьер-министра, ну, возможно, я бы немножко искал бы другой ответ на этот вопрос. Просто должна вся система быть иной. И вот это мы делаем сейчас все вместе. Просто каждый на своем месте. Иногда кто-то срывается в истерике, потому что не хватает терпения. Кто-то злорадствует, кто-то извне или даже изнутри говорит о том, что мы избрали неудачного президента. Идет такая колоссальная ломка. Это только в России может быть так. Я сказал, а вы все остальные быдло. Это то, что сегодня делает Путин. Да, он даже пресс-конференцию таким образом просто репетировал, что... Ну разве может 12-летний ребенок спросить у президента огромной страны, владеющей ядерным оружием, спросить, кого бы он первого спас, Обаму или Порошенко? Но сделали же ведь такой спектакль. Это говорит о низости политической культуры. У нас обратное. У нас мы еще не собрали всю свою политическую культуру для того, чтобы всем быть ответственными на своих местах. Все ждут от премьер-министра ответственности. Это правильно. Но все забывают о том, что после премьер-министра еще тысячу ступенек. Это очень важно. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, efirimiz soñuna keldi ve soñ olaraq belkim aytmaq istegeniñiz bir şey bardır vatandaşlarımızğa. Sualleriñizniñ birisini men soñunacek açıqlamağa yetiştirmedim de 18 mayısnen bağlı biz Buyuruñız. burada Kiyevde çoq tedbirler şimdi planlaştırıyoruz. Yaqın zamanda olar bütün bizim ve siziñ yardımıñıznen böyle bildirilir, bildiriler yaparıq, dağıtırıq informatsiyanı. Diger ülkelerde de diasporamız çoq yahşı çalışa. Misal içün Ankarada büyük bir miting olacaq. Romaniya, Poloniyada, diger yerlerinde 18 mayısta biz bütün kendimizni dünyaya kösterişimiz kerek. Er bir yerde mavi qırımtatar tamğalı bayraqlar, qırımtatarlar ve Qırım Qırımnıñ kelecegi. Bu mevzular bütün dünyada yeniden yeniden seslenişi kerek. Çoq sağ oluñız. Ve soñki sual mına, vatandaşlarımızğa Qırımda işte köremiz ki, kene de tintüvler, basqınlar, reydler keçe. Mına bir nasiat ya da ne yapmalı, bu aqta bir qaç optimist söz ayta bilesiñizmi? Boysunmasınlar. Bu birincisi. Bu olar yapqanı işte qorqutmaq içün. Olar yapqanı öldürmek içün degil, Alla köstermesin. Boysunmasınlar, hapiste olğan bu on bir dane arqadaşlarımızğa, Ahtem Çiygoznen başlayıp, Ali Asanov, Mustafa Degermenci ve digerlerine yardımcı olsunlar, bir-birleriniñ evlerine barsınlar, beraberlikte olsunlar ve bu işgalcilerge yaqınlaşqan, olarnen beraber milletimizge çalışqan insanlarğa, insanlardan uzaqlaşsınlar. Bizler burada televizion vastasınen ya da diger böyle fırsatlarımıznen orağa vergen signallarımıznen bazılarınen razı olmasalar da, bizlere bunı bildirsinler ve kene de bunı söylemek isteyim ki, Qırımda yaşa deyen oradaki gençlerimiz, oradaki erbaplarımız bu seslendirgen, canlandırğan slogan tarafdarları hepisi olsun. Qırım yarımadamızdan hepimiz böyle bir kendimizi o qadar çoq bağlayıq ki, bizler buradaki olğanlarnı, Qırımnı işgalcilerden boşatmaq içün bütün becereceklerimizi yapacaq, onlar da orada milletimizin birligini, namuslığını, milletimizin böyle, bilesiñiz, bütün bu sıcaqlığını ve vetanperverligini orada saqlasınlar. Ruslar oradan ketecek, bu 1000% ketecekler olar. Kettiği vaqıt bizim bir-birimizden birleştiğimizin bahtımız, bu quvançımız o qadar büyük olsun ki, işte buña hepimiz azır olayıq, çalışayıq. Çoq çoq sağ oluñız efirimizge kelgeniñiz ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Vatandaşlar, bizim bitmez tükenmez degen hayallarımızğa şimdi ne oldı? Sürgünlikten soñ ana vatanımızğa yañıdan ayaq basqanda hayal etkenimiz o mükemmel kelecekke şimdi ne oldı? Kün künden köremiz ki, vaziyetimiz öz yarımadamızda ağırlaşa. Bizni kene sustırmaq isteyler. Şimdi menim sözlerim iç bir şey köstermese de, qırılğan, belki bugün-yarın ölip, yoq bolıp ketecek qırımtatarnı, onıñ duyğularını pek yahşı köstere. Tarih kene qırımtatarınen oğraşa. Halqımıznıñ bu qadar bayrağı, şanı, toprağı ğayıp ola bile. Barsın bizim de bir qaç raatlı gecemiz, dumansız, kedersiz künümiz coyulsın. Faqat, vatandaşlar, keliñiz boysunmayıq, adalet içün küreşeyik de, vatan toprağımıznı em köçme, em de doğru manada satmayıq. Bu aqta evel-ezelden bizim ziyalarımız tenbilegen edi. Aman, oğlum, satma saqın elindeki toprağı. Anañ kibi seni besler bereketli quçağı. Piçen, arpa, aş istemez, verir saña bunları. Sefil-rezil olma saqın, satıp ana toprağı.